Yambi, yambi ya wirina. Mi na bakere ngbarago nga oni di gaoni regbo ka du na ani ka gia gu sakapai nga ga areme. Wa tini du mbata, ani ka fura areme ri kura pa bangua pa rogo sangba Mbori yo, ga Kristo babatiza. Ya mo nyaki pa babatiza nyaka. Wa ani bihe nga Yoane ababatizi Kristo. Tipagine i ababatizi ko tini, wa ko angianga boro ingapai ya? Na mo, ya mo i ababatizi ro? Ka si ngia i ababatizi ro, gini ngbatunga babatiza mo adihe? Na ya mo angbatunga babatiza kina ho areme? Gini kpiapai Kristo ayuguhe ti tona ko gako sunge? Ani ka bihe rogo Matayo 3:13, nga Yesu ki ye Galileya yo ku Yorodane yo, koyo du Yoane ni, ko babatizi ko. Na yugu pa nga Kristo andu andu fuo Yoane i babatizi ko. Ka ani ndu andu a ti gaani i babatizi rani. Ya mo dia babatiza nga sangba Mbori tipa i babatizi boro? Ya mo si naye rogo sangba Mbori yo? Ani ka bihe rogo Matayo 28:13 kuti 20. Yesu ki ye koyo du yo ni ki gumba pai fuyo ki ya, i asia pa ahe fere dunduko ku ngbangbaturũ yo na ku sende no. Oni ndu tie ki sa arika aboro dunduko ni abawiriki, kini babatizi yo ku rogo rimo Mbori nga Ba na Wiri na Ziazia Toro. Kini rugu yo a, i ni ka kuti agu apai dunduko mi arugu roni kutini. Oni ngere, mi na oni ti arago dũ ki da kuti digido zegino. Amina. Yesu ki gumba pa fuyo ki ya i asia pa ahe furu dunduko, ngbangbaturũ yo na sende no. Yesu kusihe ni ngbako nga unga ira ngbangbaturũ na unga ira kpotosende. Ko du na kusi rani. Gu boro aidanga pa Kristo ya, ni ima kapa raka, ni ima kapa nzunzu Mbori. Ko du na gumba pa babatiza, watadu pa batisimo. Ya ko we, ani ndu ka tungusa pa rogo zegino na ba dunduko ki sa aboro ni gako abawiriki. Ani ki babatizi yo ni rimo Ba, watadu ni rimo Mbori nga Ba, na Wiri, na Ziazia Toro. Na rogo versi 20, ya ani rugu aboro, i ni ka kuti agu apai dunduko ko arugu rani na ni. Sidu, bangua pai du nga gi pai re, bambiko ka si adunga nga nyanyakipahe ya, ka ko agumbanga ha nga gako abawiriki mangi pa wa gu te re. Ka sa aboro ni abawiriki, ki babatizi yo, ki rugu yo, i na ka kuti gako ndiko te. Gini kura mangaapai du nga ho na idapase sa? Ani ka bihe rogo Marako 16:9 kuti 16. Ko ki ya fuyo, oni gbandaka gbandaka ku rogo gi zegino dunduko re, kini tungusi wene pangbanga fu aboro dunduko. Gu ni nika ni idi paha, i ki babatizi ni, i abatasa ni abatasa. Ono gu ni nika ni basaha, i ambusa ni ambusa. Amina. Ya wa aboro gbandaka ku rogo zegino na baha dunduko ka manga wa? Ka tungusa wene pangbanga fu aboro. Agu aboro nika ida paha, i ki babatizi yo. Oni bihe te, Kristo ni tiko du na ya we i babatizi aboro. Pa batisimo naye ngba Kristo. Ya gu ni nika ida pa wene pangbanga i ki babatizi ni, bambiko i abatasa ni abatasa. Gu ni nika ni kaha, i ababatizi nga ni te, na yambusa ni yambusa. Wa. Wai du aboro akaragapai kuti gayo ani tungusapai? Ani ka bi rogo Matayo 3:5 kuti 6. Aboro ki kuru Yerusarema yo koyo du ko ni, na Yuda yo dunduko, na rogo gu ringara dunduko du kirikiri pati Yorudane. Ko ki babatizi yo rogo gu di nga Yorudane. I kini kusi gayo ingaapai. Amina. Awirinami, aboro ye rogo agu agbata du dunduko nadu mbembedi na Yorudane. Na yugu pa nga Mbori aima du ngbaduyo yo ya gi pa babatiza ni nga ga Yoane. I ambu gayo agbata, gayo aringara, i ki ye ka dia babatiza. Na ho i aye ni, i kini kusi gayo aingaapai, kini ru tie ka dia babatiza. Na yugu pa nga kusa aingaapai du kina ho mbata fu aboro ti gayo babatiza. Yoane 3:23. Yoane anababatizi yo ati gako Enenuna yo, mbembedi ku Salima yo, bambiko bakere ime nadu yo. Aboro ki ye ko ki babatizi yo. Amina. Awirinami, ani ka bihe nga Yoane anababatiza aboro rogo gu rago i ayambaha nga Enenuna. Watadu gu wiri di i ayambaha nga Enenuna. Nga gu di nanafu ku rogo gu bakere ime i ayambaha nga kangba ime, the Dead Sea. Ndu babatizi ko aboro rogo gu wiri di re nangia mbiko bakere ime nadu yo. Tipa batisimo, awirinami, si naida ime rengba rengba tipa boro rindo ku rogoyo. Si du ko anababatiza aboro tini Enenuna yo. Rago Pentekote, ginihe mokedi Petero agumba pa mangaha? Ani ka bi rogo Amokedi 2:38. Petero ki ya fuyo, oni sa gaoni berã, i ki babatizi roni dunduko ti rimo Yesu Kristo, i ki di gaoni ingaapai tironi. Oni ki di gu ugume nga Ziazia Toro. Amina. Ya aboro sa gayo berã, i ki babatizi yo. Ka aboro asanga gayo berã ya, ya mo ka i babatizi yo, ka i babatizi nga yo te. Ani du wa ka ani mbu gu gaani mangaapai nga gu nadu mbata, i kini ru ho tie ka babatizi rani. Na i nababatizi rani ti rimo Yesu Kristo. Na gi pai ani namangaha re, ani namangaha ku bara bangiri aboro. Gure nga ka kusa rimo Yesu Kristo nga ani idi pa ko fu aboro, watadu dagba aboro. It is a public announcement, public decision. Anga i namanga gi pai rogo gbuko te. Mo du ka mo ye ku bara bangiri aboro na rimo Kristo nga mo idi pa ko, i kini ru ka babatizi ro. Na ho tie du ani ka bi mbu pai ni ti gaani aingaapai. Na ani ki bi gu undohe nga ga Ziazia Toro. Ginihe du i azundaha rogo ga aKristiano babatiza? Ani ka bi gi pai rogo dungu akitabu yo, Amokedi, Tito na 1 Petero. Ono ani bingo Amokedi 22:16. Si kini ya wẽ, awere mo nasungo tipa gine? Mo guari i ki babatizi ro, ki ta zunda ga gbegberẽ apai tiro ni kpari ti rimoko. Amina. Wirinami, mi nakpara furo na kina gu bangisa kpara kpee re. Mo nasungo tipa gine? Mo nasunguda ginihe? Gine mo agbari nga tini tipa i babatizi ro, i ki zundu ga gbegberẽ apai tiro tini ya? Gire nga gu regbo du tipa babatiza. Ho regbo nika nyasa ni, aboro akparakpara tipa pa babatiza ka i abinga ho ya. Bambiko zunda aingaapai Regbo ho ima mbida ka nyasa. Apai na regbo ho. Ho i ka babatizi boro ni, abatungusipai na songoda gu boro re ime yo tipa ka rindosi ni ku rogo gu due watadu rogo gu muro nga ga ime. I na kpara na rimo Ba na Wiri na Ziazia Toro. I kini rindosi boro ku rogo gu muro nga ga ime. Gure na yugo gu pa nga mo idi pa Kristo na kpi tipa ro, mo ki kpi ti gamo aingapai, na mo ki wiriki ko, mo ki rimi muro ni, na wa i ka kusa ro ni ime yo, mo ki du wa kina ko, wa ko azingi ni berewe be kpio ku rogo vovo raka. Ginihe gu na zunda aingapai tie? Rogo Yugoti 1:5. Na be Yesu Kristo nga ndikidi dezire, bambata vungu be kpio, nga bazogo abakindo zegino. Gu ko na kpi nyemu rani ni zundu rani be gaani aingapai ni kure ko. Amina. Gi pai re naye Yesu Kristo, awirinami, nga gu ko nga ndikidi dezire, agu apai namanga zegino du. Ndikidi dezire nga ga pambori. Agu apai atungusaha ri arata re na ngba wege na ngba gene rogo aba du. Ko nga ndikidi dezire. Na ko a nga bambata vungu be kpio. Gure na yugo gine? Gure na yugo pa nga ko nga gu boro ani ka bi kpiapai kpio nga ga aKristiano tiko. Wai aKristiano nika kpi i ki zingi berewe. Ko nga bazogo abakindo zegino du. Ya ko kpi nyemu rani ya kpi gbe, ko ki zundu rani ti gaani aingapai ni kure ko. Kure Kristo na zunda rani ti gaani aingapai. Gu mo adunga na Kristo bero ya, mo bingo zunda ti gamo aingapai te. Ho i ni babatizi boro ni ni rimo Kristo, ginihe ni ni ukadihe? Ani ka bi rogo aGaratia 3:37, si kini ya wẽ, bambiko agu roni dunduko i ababatizi roni ku rogo Kristo yo, oni aukadi tironi ni Kristo. Amina. Agu aboro dunduko nga gu yo i na babatizi yo na rimo Kristo, i nika ukadi Kristo. I nika raka gu raka nga ga Kristo. Gu ruru apai nga ga Kristo i ka mangaha. Yesu Kristo adunga gu boro nadu zanga ingapai tiko. Ko amanganga ingapai te, gbegberẽ pai akuranga ngbako yo te. Wo du si aida pa nga agu aboro dunduko i ka babatizi yo na rimo ko, kina wo i ka raka, i nika raka vovo raka wa kina Gbia ni tiko. Boro babatiza nayugo gini bangua pahe nzunzu furani? Rogo aRomo 6:3. Oni ainonga ho ya agu rani dunduko i ababatizi rani ku rogo Kristo Yesu yo, i ababatizi rani ku rogo kpio ko yo te? Amina. Ani ka bi nga sanahe du du here. Oni ainonga gi pai re te, awirinami, nga gu boro na babatizi ni na rimo Kristo, di Kristo ku gume, gu boro re i babatizi ni ku rogo kpio ko yo te? Wai du ka i babatizi rani tini ku rogo kpio Kristo? Agu ambugo ko anambuhe, agu aima ko anaimaha na gu kpio ko kpihe i ki kpisi tiko. Ko akpihe tipa pa rani. Gaani aingapai du nasa gu pa nga ko nungba gu gene re. Ho ani berã pa ko ni, kini bi gu pa nga gu ko mangihe tipa pa rani, kina wo ngbadurani nika ima, kina wo ani akpi kpotorani yo na ko sa. Wa boro ni di ga boro ambusa kurini, kina wo I ka ima na gu boro nadi gani mbusa re kurii ni kusayo. Mo nika bi gu boro re nga wai ni aimi tipa pa ro, watadu wai ni andu ngba kere gene tipa pa ro. Si ki sa ro nga ka mo mangi nga gbegberẽ pai berewe ya. Ka mo mangi nga gu pai nga gu nasa gu boro re ni ka dia gamo aima kurii ni ya te. Kina wo du ani abi Kristo ni ri wagi ngua, ani du ka ye wagi rani wo. Kina ngbadu rani ka ima, ani amanga ingapai berewe te. I wagi rani sa na ko. I kpisidi rani sa na ko, ho i azoga rani ni ku rogo gu muro nga ga ime. Ani ki kuru na ko wa sa muro yo ho i akusa rani ni rogo gu due nga ga ime. Gu babatiza re nayugo pa ginihe nzunzu? Ani ka bihe nga si nayugo pa kpio rani. Gu kpio ka ani akpihe nyeanye kindi. Ono ani ka wirikaha gbua ka rindo ku ime yo ki kuru. Mbiko Kristo aima kpi gu kpio rani re. Oni bi rogo versi 4. Si kini ya, sidu, i akpisidi rani tini na ko ku rogo kpio yo mbiko babatiza. Ya wa Kristo azingi dagba akangba be ga Bakotarimo, ani ta awo ni vovo unga rani. Amina. Ani ka ta ni vovo unga rani ho i ababatizi rani ni. Watadu kura ime yo kindi nayugo pa nga gu raka mo ka rakaha, vovo raka, kura raka kia, raka nga ga Mbori. Gu raka adunga na biratise rogoyo ya. Mi naya we gu raka ani ka rakaha i ka biranga rani berewe ti apai ya. Mbiko ani ima mbu mangaha. I ki kpisidi rani sa na ko ku muro yo. Ho ani akura ni muro yo ku zegi yo, wiri nga ani zingi na Kristo a sa be kpio, ani kini raki vovo raka nga kina ga Kristo. Wai du ngba pa wirika Kristo tini rogo babatiza yo? Ani ka bi rogo versi 5 nga, bambiko wa ani adu na ko sa mbiko wira kpio ko, kina wo ani ka du a mbiko wira zinga ko. Amina. Awirinami, ani awirika Kristo rogo gako babatiza. Ko ape paha furani nga i babatizi rani. Wai ko aida nga i babatizi rani ti rogo Ziazia Kekeapai kina rogo sangba ko yo? Ko ni tiko ko aima zio babatiza wa kina gu ko aida ani zihe. Ka ti ngia mo zi babatiza, gini ngbatunga babatiza mo zihe? I ye kusuko ime kusuko kuriro yo. Ya mo ti na wira gu ima nga ga Kristo na kpio ko, na kpisido ko, na zinga ko be kpio. Watadu i kusuko ime kusuko gbua kuriro ti ki zundu papara riro. Ka ti azundanga abero na nduro na ka zunda ro wenengai dunduko ti gamo aingapai ya. Batisimo nayugo pa Kristo. Wai ko ye ka kpi tipa pa rani? Mi naya batisimo bambiko si du nga gu rimo ani aini tipaha. Ono ti rogo Ziazia Kekeapai nga babatiza. Gu mo ya ababatizi nga ro na gu babatiza nga ga Kristo yo nga mo rindo rindo ku ime yo ya, i ata babatizi nga ro te. Bambiko mo rengbe ka yambaha nga babatiza nga i kusuko ime kusuko kuriro yo. Ono mo kindi i ata babatizi nga ro ya. I ata zuna nga ro ti gamo aingapai te. Mo awirikanga Kristo rogo gako aima tipa pa ro te. Wai du i ababatizi boro Etiopia, gu boro Africa re? Ani ka bihe nga gako babatiza du keyo paha rogo Amokedi 8, versi 36 kuti 37. Si nawira kina ga Kristo teketeke. Tona ti versi 36, si naya ga gbia maraika ye ki gumba pa fu Filipo ki ya, ko gbua ri ki ndu ku ngba gu gene du pavuro rago yo, nga gu gene naye Yerusalema yo ka ndu ku Gaza yo, gene ngbakungbo. Ko ki gbua ri ki ndu ngba gu gene re, ko abi boro Etiopia, ko ni ndu ngbaha. Boro Etiopia nadu na tandu na bakere pako, mbiko ko amanga sunge na gu nakindo nga ga Etiopia ri, rimo ri angia Kandeke. Gi boro Etiopia ri gako sunge adu nga ka ngera fuo agu angukumu nga ga nakindo. Ono ko aye ku Yerusalema yo ka iriso Mbori. Ho ko aga ni, ko asungu rogo gako ngbagida kini gedi sangba nebi Yesaya. Ziazia Toro ki ya fu Filipo we ko mbedi na gu ngbagida re. Ho ko andu ni, ko aora ora ka ndu pati ngbagida re. Ko agi pa boro Etiopia ko ni gedi sangba nebi Yesaya. Ko ki sana ko, ya mo rugu mo tiro na gu pai mo agedaha re? Mo ini nga pa gu pai mo agedaha? Boro Etiopia agumba pa fuko ki ya we, wa ino ho wai, kina boro ka saki rogoyo furu? Ono boro Etiopia ayambu Filipo ki ya ko bi ti ku ngbagida yo, i ki sungu sana ko, ko yuguhe furu. Ni rengo Filipo ki bi ti, gure nangia regbo fu Filipo ko tungusi sangba Mbori fu boro Etiopia. Sangba nebi Yesaya afura tipa pa gu kandoro nga ga Mbori ye imo ru zanga u na zaka ngbaru. Nga kina boro Kristo were nzunzu ye imi ko zanga ko zaki ngbako. Ya ko adu wa kina gu kandoro i ni ndu ka kpe mangi ru, ko wa kparanga barangba agu aboro na kpe mangi ru ya. Ya ya payasi ko, ka ya saranga ru ru sarangbanga kuti ko ya. Na awiriko adunga tini te, ngbatunga ko adunga tini te, mbiko ya ima imo ko kpotosende no. Sidu, banyaki watadu boro Etiopia re agumba pai fu Filipo nga gi sangba nebi re ya mo si afura tipa pa nebi Yesaya watadu kura boro kia. Filipo aya fuko we gi pai re nafura tipa pa Kristo nzunzu. Sidu ho ya ndu ni ya bi ime, na boro Etiopia ki tuka ngbako ki ya we, ho du ime tie du re re, gini ka za re ti babatiza? Ani ka bihe nga Filipo ki karaga pa fuko nga ka mo idihe na kpotoro yo dunduko, i idihe ida foro i babatizi ro. Ko ki karaga ki ya ya, u naidaha na ngbaduru yo dunduko nga Kristo nga Wiri Mbori. Rogo versi 38, ko ki ya, i ru gu ngbagida ti ru za, i ki zoro ku ime yo ue, Filipo na banyaki, Filipo ki babatizi ko. Mi nagida berewe. I ki zoro ku ime yo ue, Filipo na banyaki, Filipo ki babatizi ko. Oni bihe awirinami. Ya zoro ku ime yo na bayo ue du. Mi nasananga here nga awirinami, gaoni babatiza, oni azoro zoro ku ime yo, watadu ya migi roni amigo na ime, ya kusuko roni akusuko na ime. Gini gu namangi? Ka si du nga mo azoronga ku ime yo ki rindo ku ime yo ya, ga babatiza re, kina mo nayambaha nga babatiza, ono sangba Mbori si a confess nga gu pa nga gamo babatiza re nga babatiza te. Sino aboro du nga ni. Mbiko mo awirikanga Kristo te. Kristo azoro zoro ku ime yo, i ki babatizi ko. Bayo ue, Yoane na Kristo. Here ani abi pa a nga gu boro Etiopia re na aFilipo ya zoro na bayo dunduko ku ime yo. Rogo versi 39, si naya wẽ, ho i akuru ni ime yo, toro Gbia ki tuka Filipo ka banyaki abinga ko berewe ya. Ono boro Etiopia du na ngbarago, mbiko Ziazia Toro aisi ngbaduko na ngbarago. Ho i akuru ni ime yo, oni bi i akura kuru ime yo. I zoro ku ime yo, i ki ru ki kuru ime yo. Mbiko si nawira gu kpio boro ni kpi, i ki zogo ni ku sende yo, ki kusi ni. Wa ani awirika Kristo. Gu gamo nga gu i amigo amigo re, kina mo ini paha. Gu i akusuko akusuko, kina mo ini pa wari si aye ni. Si mi naida ka peka sangba Mbori tipa ka wirika Kristo, wa ka mi ru ho ka du nzunzu nga boro peke Kristo were rogo gako mangaapai yo. Angianga ngbayo gbua ya. Ono gaani mangimangi apai ki du kia ya. Sidu, mi nazinahe foro wirinami nga mo peke Kristo rogo gako mangaapai yo dunduko. Angianga dia sino aboro ka peka Kristo na ni ya. Aboro nazoro zoro ku ime yo tipa pa babatiza. Ani bingo gu pangbanga tie nga ga kpisido kondo. Kumba du yo na tikangu na wiriko tipa gu babatiza nga boro rindo rindo ku ime yo. Ko aya anga rindo ku ime yo nga nyanyaki pai te. Ka i kusuko ime kurii ro watadu ka i imegi ro na ime na rimo Kristo, si ima rengba. Ono fuo bete regbo kondo akpi fuo yo kporo yo, ko ki ya fu wiriko ko ndu ka kpisido ru. Gu gude re andu ki da moyo na gu sende yo. Ono ko ki kusuko kina wiri bete sende gbua kurii ru, ko ki karaga tiko ku kporo yo. Fuo bete regbo kondo atona ka fu, bako ki gi fuo ru, ko ki sanahe nga gine tie nafu, ni kina fu ru he were. Gu gude re aya fuko wẽ, gu kondo mo aya fere mi ndu ka kpisido ru, u du nafu. Ho bako andu nika bi gu pai nga ko akpisido ru ni kina bete kpisido ru, rago aima gberã tiko, ko asana wiriko nga gine nasa gu pai nga mo kpisido ru wa gure. Mo nakpisido kondo nga mo nato sende na ki kpisido ru na baru dunduko ka mo ambunga papara ru ku zegi yo ya. Wiriko aya fuko wẽ, mo kina wo mo aya fere wẽ anga babatiza nga boro rindo rindo ku ime yo nga nyanyaki pai he te. Ka i vura migoro na ime, ka i vura kusuko ime kurii ro yo, mo magi ro. Kina wo du wo kpisido gu kondo re. Ho tie du gi kumba re andu ka ino gu pai ni nga kpisido kondo na baru nga nyanyaki pai he, na ka dia babatiza nga mo rindo rindo ku ime yo a nga nyanyaki pai he. Gu regbo ri du ko andu ka ino gu pai nga sangba Mbori anga saka pai ngba tipa paha te. Mo naidaha wa kina gu du he ni kekehe. 2 Bakindo kapita 5, gaha veresi tona ti 1 kuti 14. Ani ka bi pa husa Namana be gako ngbataka, be gako kongo. Ani ki tonaha ti veresi 1. Namana adu ni baro tiri ga bakindo Asuria rimbasa aboro sovura. Ko adu ni bakere boro bangiri bairako, ni irisi irisi boro, bambiko Yekova afu dia bese fu Asuria mbiko ko. Ko adu ni nyanyaki boro ni ngangara ko. Ono ko adu ni boro ngbataka. Asuria akuru na arika yo. I ki zi tooni degude ni gu rago ni kanga rogo ringara Isaraere. Ri kini mangi sunge fu dia Namana. Ri ki ya fu naira ri, ako ka gi gbia da koyo du gu nabi ni du Soromona yo, sidu ka ko husi ko ahusa be gako ngbataka. Namana ki rimi koyo du bairako ni ki ya fuko, Gudegude nga boro ringara Isaraere ni gumba pai wa gere were. Bakindo Asuria ki ya, Mo ndu koyo awere, mi akeda waraga fu bakindo Isaraere. Ko ki guari ka ndu na atalanda feda beko 10, na asekere dahabu wa 600 kuti, na aremu 10 tipa undo gu. Ko ki ye na waraga fu bakindo Isaraere. Waraga ki ya, Ho gi waraga re ka da ni koyo du mo ni, mo inihe ya kina mi kedi Namana gi moyambu koyo du mo ni. Mo husi ko be gako ngbataka. Si adu ho bakindo Isaraere agedi gi waraga re ni, ko ki siri gako roko ni ya, Mbori nga mi ka imi boro ki zingisi ni berewe? Gi kumba re ni kedi boro kono du mi ni ya mi husi ni be gani ngbataka. Mi nazungodi roni, oni berẽnga ha ki binga ho wa ko agbata pai kuti re. Ono ho Elisa agihe ni nangia ga Mbori kumba ya bakindo Isaraere siri gako roko, ko ki kedi sunge koyo du bakindo ni ki ya, Tipagine siri mo ga roko tini? Mo kedi ko awere kono du mi ni, ko inihe ya nebi du ringara Isaraere no. Sidu Namana aye tini na gako afarasi na angbagida vura, ki ru pati ga Elisa bambu. Elisa ki kedi sunge koyo du ko ni, ki ya fuko wẽ, Mo ndu ki zundu tiro Yorodane yo bara saba, kpotoro ki sa tiru berewe, mo ki du gigiri. Ono Namana ki zinga azinga, ki ta guari kusayo ni ya, Oni ngere, mi ni berẽhe ti gimi ya ko akura fuo re ni rengo ki ru ki yambuhe ti rimo Yekova nga gako Mbori, ki pedi ho du ngbataka ni ni beko, ki husi boro ngbataka. Anga adi Damasika yo nga Abana na Parupara, ngba susi agi adi dunduko du ringara Isaraere no te? Ka mi zundunga tire rogoyo mi giri te? Sidu ko ki biri tiko kusayo na bakere erã. Ono gako amoyambu ki ye koyo du ko ni, ki gumba pai fuko ki ya, Buba, ka ngia nebi ni ya foro mo mangi gupai kiokio, mo mangi nga ho te. Wai tie ka mo mangi nga gupai gumba ko ho foro te, nga mo zundu tiro ki giri? Sidu ko ki ndu ku dio, ki mogo tiko ku Yorodane yo bara saba, kuti sangba ga Mbori kumba, kpotoko ki sa tiru berewe wa kina kpoto tooni gude, ko ki giri. Amina. Ni rengo, ani ka bihe nga gu baira banzengere nga ga Suria ko, Namana, ko ye kua Elisha yo nga nebi, ko ki ru zegino. Ono nebi akuranga fuo ko ka fura na ko ka yambi ko a te. Nebi akedi kina gako moyambu fuo ko nga Gehazi ko fura na ko. Gu moyambu re aya fu Namana we ko ndu ka zora ku dio Yorodani yo ki mogo tiko bara saba, ko bi husu abi na kpotoko akaraga tiru akaraga berewe ku baha. Gi pai re aima gbia na ti Namana bambiko ko aberẽ gupai nga nebi nika kura fuo ru ki fura na hu ki yambi ru, nga wa i tuturũ ko du a nga bakere pa boro. Gi pai re si adu adu nga nyanyakipa dunguratise. Na nebi nika ye ka bi gau kaza, gau aoro, ko ki moi beko tini. Na ko ki yambu rimo Mbori watadu ki kpari fu Mbori kuriihe, ko ki bihu sa. Ono nebi amanga gu pai te re. Ngbadu na ma na ma ima ni kerehe, ko ki idi ka karaga tiko na agu ahe kumuko i na ni ka gamaha ni gamahe, ka ko bihu sa. Sidu, na gu kura pai berewe nga gu wiri di i aya fuko ko ndu ka zora ku rogoyo ka moga tiko rogoyo, biriko biriko wiri di du, wene wene wiri adi ti gaani du ti gaha Suria yo, bambiko agu amoro agumba ni du ri aba gangara yo, nata zaraga kini fu na kina wene wene wiri agigiri adi, ka maa mbira ambira. Ono gi nga ga Isaraere re ni kina biriko biriko ho. Ko nika rua ka ya furu wẽ u ndu ka zora ka moga tiru rogoyo bara saba. Ka u moganga tiru rogo gau wiri adi u giri te, ho du yo ka ngba. Na ho ko ape gi pai ni re, nga ka mo yambu aya fuko wẽ, ka si ngia Mbori nagumba pai foro, ga Mbori kumba naya foro wẽ mo mangi bakere pai, mo mangi nga te. Ho ko aya ni foro mo mangi wiri mbapai nga ka ndu ka zora ku dio, ki moga tiro bara saba, gini ka mo amangaha tini ya? Mo asadi nga asada na mana, mo ino wari? Mo ahu ahu kpotoro ki giri berewe. Sidu, Namana agi sangba gako amoyambu, ko ki zora ku dio, ko ki mogo tiko bara saba kuti sangba ga Mbori kumba wa du rogo veresi 14. Na gure nga bakere kpiapai furani nga ho Mbori agumba pa ni, si naida pa nga ani mangihe kina wo. Si aidanga ani asaka apai te. Ga Mbori aboro nagia sangba Mbori bara sa, i kini mangi kina sangba ko, kini peke ko. Ka si ngia Mbori ya furani i babatiza rani, gu babatiza nga ka zora ku ime yo, si naida ani mangihe kina wo. Ani andunga andu ka ye na kura apai berewe nga gu Mbori ayanga ani mangihe ya te. Sidu, Namana azora ku dio bara saba, ko ki bi husa ni yangadaha. Kpotoko ahu berewe, ko ki fu tambuahe gbe fu Mbori, bambiko ko agi pai. Gere i akehe tipa ani wiriki pai tini. Gure nga kungbo boro naye Suria yo, anga Isaraere nangia ko te, na gako kungu, Mbori ki husi ko. Gu ome nga ga Mbori nahusa rakiraki aboro dũ. Ka si vura du nga i naye wari vuru. Oni asadi nga gu batisimo nga ga rindo kuti ime yo, kuti sangba Mbori, oni abi bata bi. Ka Namana ya wẽ gine du nabi akuranga tini ka fura na u ya, u mazinga. U adunga berewe Isaraere yo te. U naga gau na gau ahe dunduko. Ka ko ahu, ka ko ahunga te. Ka Namana ya wẽ Yorodane ni kina biriko biriko ho, u azoronga ko yo te, gu ka Zande ka zinga kuti ru. Ami na gigiri aime berã, gu biriko biriko ime nga ga Isaraere re, sunge tiru na ni te. Ka ko ahunga a te. Namana umbasi pa tiko, ko ki zoro ku dio bara saba. Gako ngbataka ki hu tiko. Ruko nika sa gupai nga ka ani binga ga Mbori ngbii ya. Ani naida umbasi pa tise. Na gu babatiza nga ga rukutu wiri agude, gu ani azi mbu rani rukutu, gu ime i akukusuko kurirani yo. Ani akpara na rimoho nga ani ima zio gaani babatiza, ani gigi rani, ani nga avuru Kristo. Ya mo sangba Mbori du naruga rani nga i babatiza rukutu wiri agude? Na ani ka bihe tie nga gu babatiza nga ga aboro i natungusa pa Mbori atungusa fuyo i ki idihe. Ka agude idi pa Mbori aida, Ii, rengbe ka ida pa Mbori aida ti gu. Ya mo ka isa gayo berã, gure mi ainongo te. Sa berã wa ka ya wa. Mo na mbu manga gu pa nga gu angbanga ti Mbori ya. Ni basa kindi. Zanga ka mangaha berewe. Ya mo ka agude mangi gi pai re, ka agude sa gayo berã te. Mbiko mo nika ta gude areme tipa ono gba agude amangi kina bangisa pai re berewe. Bangiri gude Zaza mbata no kini pa ti ruru pa na gbegberẽ pa, oni ru ka zio babatiza. Gu i akusuko kusuko kurirani umbura ru kuti kina ni gini namanga re ya. Ani du na yamba nga babatiza. Ga Kristo babatiza nga ni te. Agu ababatiza nga gu nakuru gi garã, ka rani ini paha. Ani ini wari ti aye ni na wari ti ka ndu na ani kuani. Ababatiza nga ka mi gu boro imo gene ime, agu yo kusuko ro kusuko na ni, agu nga ga nzoro. Mi na babatiza ro ti rimo Ba na Wiri na Ziazia Toro, ngiri i ki da na ri nzoro kuriro. Agu nga ga batania. Batisimo nga ga batania, i na vagadi ro vagadi na ni. Agu nga ga telefoni, bambiko batungusi pa rengbe ka ye fuo ro te ko tuturu. I ka naraka na telefoni kini ye na babatisi ro rogoyo. Agu nga ga we i na haro ha rihe. Na agu akuraha berewe. Tunga agi ababatiza re awirinami, ani bi tirani tini. Gu he mi naini paha nga babatiza nga mo na zoro zoro ku ime yo, mo ki rindo. I ayambaha nga immersion. Si ki du rogo pa Giriki nga baptizo. Mo na zoro zoro ku ime yo, mo na rindo rindo. Sidu nga gu du rogo sangba Mbori yo. Agu akuraha re ako. Anga he kina ho ime yo nga gu nika batasa rani te. Ono sangba Mbori du ani abata mbiko ho. Gi apai du nasa rani ani bi bata. Wa gu ngua nga gu nadu ati Edeni yo nga gu Adamu na Hawa arihe. Anga he kina ho nga gu nadu na nyanyakipaha tini te. Sangba Mbori du ya tihe ti nasa gupai nga i da ndio ati yo ka i adunga na rani ri berewe yo ya. Na mana na mogo tiko ku ime yo bara saba, anga he ho nadu rogo gu ime re na husi ko te. Gia sangba Mbori du nasa gupai nga ko hu. Kina wo du areme awirinami, oni ka bi bata mbiko gia sangba Mbori. Rogo Efeso 4:5, ani ka bi nga Gbia sa, idapase sa, babatiza sa. Amina. Awirinami, ngbatunga babatiza kina sa gbua, ga rindo ku ime yo. Ti Kristo adihe na ti gako abawiriki ayugu paha a. Idapase sa, anya kura dungu a idapase du ho a ya. Mbiko gaani Gbia kina sa. Ga Kristo ndugu kina sa, gako kanisa kina sa, gu kanisa nandu sunge na ga Mbori andiko du. Sidu i ababatiza rani ku rogoyo. Tambuahe, Mbori fu maku fu roni, i ki babatiza roni berewe wa Kristo ni vovo ho.